YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Баракатаб гӀистерил жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас нилъер ГӀарафа къоялъ гьабураб гӀибадат, Къурбан къоялъ хъураб къурбан, гьал аяму ташрикъаца гьабураб тӀагӀат Аллагьас къабул гьабеги, къабулал чагӀазул баракат нилъее щвайги, Аллагьас хӀажалда ругел нилъер диналъул вацал нахъ руссун рачӀайги, духъги битӀун, Аллагьас нилъер хваразул мунагьал чурайги, чӀагоязул балалда цебе чӀелъи сабаблъун хъун батайги Аллагьас, чӀахӀиял чагӀазул баракат щвайги, гьаб мажлисги Аллагьас нилъер аза-азар квешаб мажлисалъул бакӀалда чӀолеб мажлислъун батайги, я Аллагь. Нилъер щибго щаклъи гьечӀо гьаб мажлис лъикӀаб мажлис букӀиналда, щай абунани, лъикӀал чагӀи рехсолеб бакӀалда Аллагьасул рахӀматал рещтӀунин абун буго, гьадинал чӀахӀиял чагӀазул хӀакъалъулъ бици гьеб ккола Аллагьги, Аллагьасул аварагги, гьесул ирсилзабиги рокьиялъул гӀаламат. Гьезул хӀакъалъулъги бицичӀони, гьезул гӀумруялъулги рехсечӀонани, гьадинал мажлисалги гьаричӀонани, нилъеда гьелги кӀочола, нилъелъ цинги гьездехун бугеб рокьиги далъула, Аллагьасул вализабаздехун рокьи далъанани, нилъ Аллагьасдеги щоларо. Гьел нилъеда лъала гьаб тӀарикъат кин бачӀараб, ГӀабдурахӀман ХӀажияс, къуддиса сирругьу, цӀакъ гӀемер къоги бихьун, дуе ЦӀоралдеги ун, ЦӀоралдаса Жабраил афандиясухъа босун, нилъехъе щун буго гьаб тӀарикъат, Аллагьас нилъ рачулеб, Аллагь лъалеб нух. Гьанже гьеб тӀарикъат цинги жакъа къоялъ нилъее Аллагьас кӀиго-лъабго сагӀаталда жанир ун щолеб хӀалалъ устарзаби кьун руго. Гьедин ругонаниги нилъеца гьелъул къимат дагь гьабулеб буго. Гъомехалда къиматаб жавгьар гӀадин цӀунун, гьадин нилъехъе цӀунун щвараб гьалъул къимат гьабизе, гьал устарзабаца малъараб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Жиндир баракат щваяв СагӀид Афандияс, къуддиса сирругьу, ниж хӀежалда ругел заманалда абуна, муридасе чара гьечӀеб жо бугила игӀтикъадги махӀаббатги, ай рокьи, устарзабаздехун рокьи, Аллагьасдехун рокьи. Гьеб кинха гьеб устарзабаздехун рокьи Аллагьас кьечӀеб мехалда щолеб абун гьикъараб мехалда, гьес абуна, нужеца гӀемер тӀахьал цӀалила устарзабазул хӀакъалъулъ хъварал, ХӀасан Афандиясул хӀакъалъулъ тӀахьал, цоги тӀарикъаталъул адабал хъварал тӀахьал, гьале ГӀабдурахӀман ХӀажиясул хӀакъалъулъ буго хъвараб тӀехь, МухӀаммад ГӀасувиясул хӀакъалъулъ буго хъвараб тӀехь, нилъее нилъер баракат щваяв СагӀид Афандияс нахъе тун руго тӀахьал. Гьел тӀахьал цӀаланани, гьеб мехалъ нилъер гъоздехун рокьи цӀикӀкӀуна. Рокьи цӀикӀкӀиялъе сабаб буго гьезул гӀумру лъазе гьаби, гьезул хьвада-чӀвади, гьезул букӀараб истикъамат, гьез нахъе тараб гӀелму, гьезаса мисал босе. Нилъеца абула цинги, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бугелъулха, тӀабигӀатал берциналъун рукӀайила, гӀамал-тӀабигӀат камил берцин гьабейила абунха. ХӀуснул хулкъ, хӀуснул хулкъ ккеларищ? ГӀадамазул зарал баччарал устарзаби, нилъее гьезул бугеб мисал, гьез кин хӀехьараб, муридзаби жакъа къоялъги устарзабаца кин хӀехьолел ругел, гьезасан мисал босизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Цогиги гьал машаихзаби, устарзаби рукӀараб бакӀалда щай нилъ данделъулел абунани, гьелъиеги далил буго, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, МигӀражалде унеб сордоялъ, Жабраил малаикас гьев чанго бакӀалда тархъизе гьавун вуго. Гьаб щиб бакӀила абураб мехалда, гъо Маккалдаса лъидал арав, гъо тӀоцебе Мадинаялда рещтӀун вуго, гьаб буго дуца гьижра гьабизе бугеб Мадина. Цинги гьеб бакӀалда кӀиго ракагӀат как бан буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьениса унаго Муса авараг, гӀалайгьиссалам, Аллагьасда кӀалъараб ТӀуру Сайнаалда, гьеб бакӀалда чӀун, гьенибги Аллагьасде мунажат гьабун буго. Гьениса унаго БайтуллахӀм, ГӀиса авараг, гӀалайгьиссалам, вукӀаб гьавураб бакӀалда гьениб мунажат гьабун буго. Цинги гьебгощинаб жо бихьизабун буго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги гьеб бакӀалда гьел аварагзабазул баракат, рахӀмат букӀунелъул, гьал устарзабиги аварагзабазул ирсилал ругелъул, гьел рукӀараб бакӀалдаги гьеб букӀуна. Цогиги гьелъие далил, Аллагьас гӀазаб, баракат гьечӀеб бакӀалда, гьеб бакӀалда даже тархъугейилан абун буго. Дура хӀежалда ругеб мехалда абула, Муздалифалдаса Минаялде унаго, гьеб бакӀалда цо бакӀ бугила, нуж гьенир хехлъи гьабун айила гьенисайилан абун. Гьеб бакӀалда чӀечӀого, щай абунани, гьеб бугила Аллагьас къавм гьалаг гьабураб бакӀ. гьеб бакӀалъул баракат гьечӀелъи жегиги букӀунила нахъейила абун. Гьединлъидал лъикӀаб бакӀалда, цинги лъикӀал чи рукӀараб бакӀалда баракат букӀуна, устарзабазе, цинги Аллагьасул вализабазе хвел букӀунаро, аварагзабазе букӀунаро гӀадин, гъозул равхӀаниги, нилъеда лъалалъул щивав чиясул равхӀани чӀаго букӀунеблъи, устарзабазул, машаихзабазул, цинги гьезул цӀакъ-цӀакъ къуват букӀуна, гьединлъидал нилъер гьелде щибго щаклъи букӀине бегьуларо. Аллагьас чӀахӀиял чагӀазул баракат щвайги, гьаб мажлис гьабизе ракӀалде ккаразаса Аллагь разилъайги, Аллагьас къабулаб, баракатаб мажлисгун гьанисан щвараб лъай нилъер рекӀелъ чорхолъги бессун, гьелда рекъон хьвадизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.